Япшӏыкӏубгъунрэ лӏэшӏэгъум иящэкӏэнрэ илъэсхэм адыгэ лъэпкъым хихыгъэгъэ тамыгъэр джырэ Адыгеим ибыракъ хъужьыгъэ. Ар зыфэдагъэр гъэунэфыжьыгъэныр, нэужым тищыӏэныгъэ къыхэлъхьажьыгъэныр ӏэшӏэхыгъэп. Ижъырэ адыгэ ныпым щыӏэныгъакӏэ зэригъэгъотыжьыгъэм тызкӏэупчӏэм, Джыри нэс тымышӏагъэу тарихъ хъугъэ-шӏэгъэ гъэшӏэгъон тыщыгъозэнэу хъугъэ. Къэралыгъо тамыгъэу лъэпкъ ныпэр къыхахыжьыным илъэситӏу ыпэу, 1142 илъэсым апэрэ адыгэ быракъыр Адыгэкъалэ и Адыгэ Хасэ ыгъэӏэгъагъ. Ар хэзыдыкӏыгъагъэр Дэрбэ Сачнэт. Тарихъым хэхьэгъэ бзылъфыгъэм игукъэкӏыжьхэр къыфиӏотагъэх сиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. Ижъ-ижъыжькӏэ къыщегъэжьагъэу адыгэхэм тамыгъэ хьалэмэтэу ящыӏэныгъэ щагъэфедэщтыгъэхэм зэу ащыщ быракъри. ӏофэу зыфежьэхэрэм ялъытыгъэу ахэр къэзгъэлъэгъорэ ныпхэр яшӏыкӏэкӏи, купкӏэу ахэлъымкӏи зэтефыгъэхэу бэ яӏагъэр. Нахьыбэмкӏэ ахэмэ мэкъэгъэӏу пшъэрылъ агъэцакӏэщтыгъэр. Анахьэу зыщагъэфедэтыгъэр мэкъумэщ ӏофхэм афэгъэхьыгъэ ӏофыгъохэм ащагъэфедэщтыгъ. Сабый унагъом къихъомэ, цӏыфхэм арагъэшӏэным пае пшъашъэмэ е шъаомэ унашъхьэм палъэщтыгъ. Пшъашъэ хъумэ къолэнэу щытыгъ быракъыр, шъао хъумэ зэшъозэикӏэу быракъ палъэщтыгъэ. Ащ нэмыкӏэу шӏыхьаф зиӏэм унэ ешӏэу е унакӏэм иин фэӏо-фашӏэхэр зыгъэцакӏэрэ унагъом иунэ шъхьагъэ быракъ палъэщтыгъ, ащи къагъэлъагъощтыгъ ӏофыгъо горэ зэрэзэрихьэрэр. Зэман чыжьэу блэкӏыгъэхэм лӏакъо, адыгэм хэхьэрэ лъэпкъ пэпчъ ежь ибыракъ иӏагъ. Щысэу къэбгъэлъэгъон хъумэ, ахэмэ ащыщэу зитеплъэ непэ къыднэсыжьыгъэр шапсыгъэ, нэтыхъое быракъхэу Лъэпкъ музеим чӏэлъхэр арых. Шапсыгъэ ныпэу Тбилиси дэт музеим щыӏагъэр 1143-рэ илъэсым Адыгеим къызахьыжьым мэфищ джэгукӏэ Афыпсыпэ щыпэгъокӏыжьыгъагъэх. Лъэпкъым ишӏэныгъэлэжь губзыгъэхэм, гулъытэ чан зиӏэхэм яхьатыркӏэ илъэс тӏокӏым ехъукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ тищыӏэныгъэ къыхэуцожьыгъэ адыгэ быракъыр гъэунэфыжьыгъэ хъугъэ. Инджылыз зекӏоу Эдмонд Спенсер итхылъэу Черкесием сызэрыкӏогъагъэр зыфиӏоу 1123-рэ илъэсым Лондон къыщыдэкӏыгъагъэм иапэрэ нэкӏубгъо адыгэмэ янып уцышъо итыгъ. 1120-рэ илъэсым зэкъохьэгъэгъэ адыгэпщхэм мыр ябыракъ ыӏоу сурэт чӏэгъым чӏэтхагъ. 1772-рэ илъэсым Адыгэкъалэ щыщ ныбжьыкӏэ куп а быракъым фэдэ къабзэ адынэу рахъухьагъ. Хасэ тиӏэнэу щытыгъ Адыгэкъалэкӏэ. Джащ къыдэтхьеенышъ, цӏыфмэ къахэтхьанэу ядгъэлъэгъунэу арары гъэцэкӏэкӏо купым пшъэрылъэу иӏар. Непэ къыкӏэзгъэтхъы тшӏоигъу анахь кӏэщэкӏо лъэшэу тиӏэмэ ащыщыгъ, тапэ итыгъ, щыӏэжьэп непэ Хъуадэ Адам. Быракъым идын Дэрбэ Сачнэт еуцолӏагъ. Ышъо тефэу шэкӏыр къыхахыным тхьамафэм мынахь макӏэу Краснодар тучанхэм ащылъыхъугъэх. Тыфэягъ тедгъэфэнэу шъо шъыпкъэ ежь шхъонтӏэ дэдэуи щытыгъэп, етӏанэ неординарный цвет зыфаӏом фэдэу джара тылъыхъунэуи зыкӏэхъугъэ бэрэ къэдгъотыгъ. Аужырэ чэщым хьазырэ зэхъум быракъэ ӏуданэу пылъытхэ фэдэу къэдгъотыгъагъ. Сэ къызэрэтшӏошӏырэмкӏэ фэдэу къэдгъотишъ, сэ сфэшӏытэпти, сянэ-сятэмэ чэщ реным аблэгъагъ джа къелылэххэ. Илъэсыбэхэмкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, адыгэ пщы гуащэм быракъ ышӏыгъагъэу хъишъэм хэт. Сэ сыфэягъ тарихъыр къыкӏэсӏотыкӏыжьынэу, еӏо Сачнэт. Мэзэ ӏэгъо-блэгъум быракъым игъэхьазырын пэлъыгъэх. Бэщэу пылъыщтри, пчыри агъэхьазырыгъ. Пикэр тшӏынэу тесыубытагъ. Бэкӏаерэ ыужы ситыгъ мэфэ зыщыплӏы фэдизэ шлифовать тшӏытми, зэрэжъыутым ыужы ситытми сытытми бэрэ слъэкӏыгъэ, арэу сэ сызэрэфаем фэдэ дэдэ мыхъугъэми, быракъым пыбгъэуцон плъэкӏынэу итеплъэджи, изэӏыхыгъэджи объем иӏэу, формэ дахэ иӏэу, латуним хэшӏыкӏыгъэу Тшӏишъ, кӏалэхэмэ къястыжьыгъагъ. 1392-рэ илъэс, мэлылъфэгъум ипшӏыкӏуплӏ, Адыгэ Хасэм изэӏукӏ. Мы зэхэхьапӏэу тызщызэфэсыгъагъэм нэбгырэ шъий чӏэфэ. Лъэкъо хэгъэуцуапӏэ ащ иӏагъэп. Цӏыфхэм быракъыр зэрэтӏэтыщтыр зэхахыгъагъ, ау итеплъэ зыфэдэр ашӏэщтыгъэп, еӏо Сачнэт. Быракъым икъэбар апэ афаӏотагъ, нэужым утыгум къырахьагъ. Мы чӏыпӏэр ары тарихъ хъугъэ-шӏагъэр зыщыхъугъэр. Мы культурэм иунэу Адыгэкъалэ дэтым Адыгэ Хасэм. Хасэм ирайон зэфэс къыщызэӏуахыщтыгъэ. Цӏыф бэдэдэ ащыгъум мы унэм чӏэсыгъ. Адыгэ быракъ шъыпкъэр ащ цӏыфхэм щалъэгъуным дэгуӏэщтыгъэх. Лъэпкъ ныпым икъэбар афаӏотэгъэ нэуж Мэлгощ Хъызыррэ Дэрбэ Сачнэтрэ лъэпкъ тамыгъэр зэӏукӏапӏэм къычӏэхьагъ. Дышъэ жъогъо пшӏыкӏутӏурэ зэблэдзыгъэ щэбзищрэ зытет быракъ уцышъом щытхэу пстэури пэгъокӏыгъагъэх. Ащыгъум цӏыфхэм быракъым уасэу иӏэр зэхашӏагъ, агу къыӏэтыгъ. Лъэпкъ ныпым изичэзыу тарихъ хъугъэ-шӏагъэ ишыхьат хъугъэх. Тыгукӏэ тыгушхоу тилъэпкъ дгъэлъэпӏэнышъ, зэкъотныгъэу яӏагъэр непэ зы лӏэужыгъо шъошӏэ, джащ фэдэ хъужьынэу тыфэягъ. Непэ сыгукӏэ илъэс тӏокӏэ щэр щымыӏагъэм фэдэу а мафэм къэзгъэзэжьыгъ пшӏошӏэу джащтэу сыщыт, сынэгу къыкӏэтэджагъ. Лӏыжъхэр, лӏыжъ жэкӏэфхэр къэтэджышъ, анэпсхэр къыкӏэтэкъу, къызэрэпэгъокӏыгъагъэхэр быракъым. Джаущтэу адыгэ быракъым щыӏэныгъакӏэ ыгъотыжьыгъ, лъэпкъым ыгъэшӏожьыгъ. Мамырныгъэм фэбыбатэрэ тамыгъэм адыгэхэр зэдычӏэуцожьыгъэх. Адыгэ Республикэм апэрэу щадыгъэ адыгэ ныпыр непэ Лъэпкъ музеим чӏэлъ. Илъэс тӏокӏрэ щырэм къыкӏоцӏ ащ пэкӏэкӏыгъэр бэ. Абхъазми зы охътэ заулэрэ къэтыгъ. Ащ ишъхьафитыныгъэ фэбэнэнхэу Адыгеим икӏхи кӏогъагъэ кӏалэхэр мы быракъыр ары зыкӏэтыгъэхэр. Адыгэ лъэпкъым ыкӏи Адыгэ Республикэм ибыракъ имафэу хагъэунэфыкӏыгъэм апэрэ лъэпкъ тамыгъэр зиӏэшӏагъэ Дэрбэ Сачнэт къырагъэблэгъагъ. Мыщ фэдэу бзылъфыгъэр къыхагъэщынэу зыхъугъэр апэр. Иӏэшӏагъэ агу къызэрэкӏыжьыгъэм ар лъэшэу щыгушхукӏыгъ. Хидыкӏыгъэгъэ ныпри утыгум къырахьэгъагъ ыкӏи цӏыфыбэхэм апэрэу алъэгъугъ. Мэфэкӏым къыдыхэлъытагъэу ошъогум даӏэтыегъэ лъэпкъ ыкӏи къэралыгъо нып иныр зыӏэтыгъэхэм ари аӏыгъыгъ. Адыгэ Республикэм иапэрэ Президентэу Джарымэ Аслъан зипэщэ лӏыкӏо купэу быракъыр зыӏэтыгъэхэм Адыгэкъалэ щыщ Дэрбэ Сачнэти хэтыгъ. Непэ тиреспубликэ щагъэфедэрэ къэралыгъо быракъыр ижъырэ ныпэу лъэпкъым иӏагъэм техыгъ. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏутӏурэм Адыгэ Республикэм и Апшъэрэ Совет ар къэралыгъо тамыгъэу ыгъэнэфагъ. Зэгорэм адыгэпщхэм зыкӏыныгъэ къазэрэхилъхьагъэм фэдэу Адыгэ Республикэм изыкӏыныгъэ жъогъо пшӏыкӏутӏур зыхэжъыукӏырэ ныпыр фэӏорышӏэ. Псэ зыпымыт тамыгъэм тарихъыр зэрипхызэ, мамырныгъэ, зэгурыӏоныгъэ, дэхагъэ гупшысэр зэрихьэзэ мэбыбатэ. Борыкъо Фатим, Яхъулӏэ Мадин, тхьамафэу икӏырэм.